Зыԥсҭазаара зегьы аҵара-ааӡара иазызкыз Леуа Николаи-иԥҳа Ачба лгәалашәара иазкыз аиԥылара мҩаԥысит Гәдоуҭа Сергеи Дбар ихьӡ зху аибашьцәа рмузеи ахыбраҿы. Агәалашәаратә еиқәшәарахь ааԥхьара рыман Леила Ачба аамҭак азы аус зцылуаз, лусура иацызҵаз лааӡамҭацәа, Аҟәатәи алицеи-интернат аҵаҩцәа, иара убас ааӡаҩ луацәеи лҭынхацәеи. Аиԥылара ахацыркуа амузеи аиҳабы, амҩаԥгаҩ Гәыгәыца Џьыкырԥҳа лықәгылараҿы дазааҭгылеит Леила Ачба илызкны имҩаԥысуа аиԥылара апрограмма. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилга ашьҭахь, Владислав Григори-иԥа Арӡынба идҵала иаартыз амузеи. Амузеи сынтәа 30 шықәса ахыҵит. Иажәақәа рыла салагар сҭахуп. Амузеи анааҳарт, данааҩнала икыдыз зегьы ангәеиҭа, илахь еиқәкны даахьаҳәын ус иҳәеит: «Сара сгәыӷуан Гәдоуҭа сахьааиуа, аамҭала Аԥсны иаҳҭнықалақьны иҟаз Гәдоуҭа аҟны избоит ҳәа Аԥсны иҭахаз зегьы рфотосахьақәа». Нас ажәлар рахь днахьаԥшын, ари ҳалагамҭоуп, иҳәеит. Аиааира 5 шықәса ахыҵаанӡа, амузеигьы маҷк иҭшәан усҟан, еизаҳгоит ҳәа иҳәеит. Данцоз, ари дҵаӡам, шәара ишәасҳәо, иҳәеит, ԥшьҩызаҵәык аус ҳуан усҟан, дҵаӡам ишәасҳәо, сара сшәыҳәоит, иҭахаз зегьы рдаракәац еидкылатәуп ҳәа. Убра иациҵеит, убри анеидышәкылалак, иахьа аԥсуаа мацара иршьыз Очамчыра араион аҿы аӡәаӡәала еизыжәгарц ҳәа. Убра иҳәеит еиҭа амҳаџьырцәа ирызку ауадеи Нестор Лакоба изку ауадеи реиҿкаара ҳәа. Иԥсы ахьынӡаҭаз урҭ акгьы ҳзеиҿымкааӡеит. Пицунда дыҟан, усҟан ҟазара министрс иҟаз Кьасоу Хагбеи сареи 30 шықәса, Аиааира амш аҽны, 5 шықәса анахыҵуаз, ҳаннеи, данцәажәа, секундқәак рышьҭахь ихы аасықәикын, ус иҳәеит: «Еизыжәгама Мрагыларатәи афронт?» ҳәа. Исҳәоз аҭак сымаӡамызт. Иҳалшеит ҳара абарҭ ауадақәа дзыхгәаҟаауаз, Аԥсны зхы ақәызҵаз зегьы рфотосахьақәа еизаҳгеит Мрагыларатәи афронт аҿы, рызегьы 1700-ҩык рфотосахьа кыдуп. Урҭ ирылоуп зхатәгәаԥхарала иааз 248-ҩык, аерманцәа 83-ҩык, егьырҭ зегьы ҳара иаҳдыруазароуп, Аԥсны зхы ақәызҵаз 85% аԥсуаа шракәу. Жәытә ҳаԥсуа ажәлар рҿаԥыцтә ҳәамҭақәа рҿы иаҳԥылон аҳәса ахацәа реиԥш иҟаз, зыхьӡ наӡаӡа аҭоурых аҿы иаанхаз Саҭанеи Гәашьа лоума, Гәында Ԥшӡа лоума, Балоуԥҳа Мадина лоума, убарҭ дрыдыркылон, дрыдыркылоит иахьагьы Ачба Леила Николаи-иԥҳа. Ауада аҭӡамц зегьы ҭырҭәаан зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Аҟәатәи алицеи-интернат аушьҭымҭацәа рфотосахьақәа рыла. Иахьа алицеи-интернат адиректор Леила Ачба лааӡамҭа Лариса Қапба лықәгылараҿы илҳәеит, арҵаҩ ду, ааӡаҩ лхаан рҿаԥхьа иқәдыргылоз адҵақәеи аусқәеи иахьагьы ишазхьаԥшуа, иазышьҭазҵаз амҩа ала аус шыруа. Абри иахьатәи аиԥылара иазгәаҭан ааԥхьара, нас ҳусеицура ахацыркразы даара иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Иахьа ҳазлацәажәо аус ҭоурыхуп, иашан. Аҭоурых аамҭа анцалак ауп ибзиоу ицәгьоу, гәыгха умазма, уиашаны ус мҩаԥугама ҳәа ахәшьара анарҭо. Иахьа згәалашәара згәаҳҭо Леила Николаи-иԥҳа Ачба, сара слыхцәажәар ауеит лара лҵаҩык иаҳасаб ала, аинтернат иалгаз рхаҭарнакцәа рыхьӡала. Уажә иахьатәи аамҭа ус иҟалеит, нас, иара убри ашкол аҿы сара напхгаҩыс сыҟоуп. Ҳәарада, ари аҭакԥхықәра даара ирацәоуп, избанзар, Лела Николаевна лаҳаракыра, Лела Николаевна иҟалҵоз аҟаҵара, анагӡара, уи даара иуадаҩуп, аха агәра шәсыргоит, лара убри ишьҭалҵаз ауасхыр, лара иҟалҵаз атрадициақәа, иара абри амодель, амакет уҳәар ауеит, абри зегь шьагәыҭс иамоуп иахьагьы ҳусураҿы. Абра аинтернат иалгаз Лела Николаевна лааӡамҭацәа зегьы-зегьы абри аҩыза ацәыргақәҵа ҟаҵаны, ари аҩыза ацәыргақәҵа ҳәарада иҟоуп ҳара ҳаинтернат аҟынгьы. Абра зыӡбахә шәҳәаз иҟоуп сара акласс исыцҭаз, исеиҵбаны итәаз, иаҳдыруа иахьеи уахеи зыхьӡ каҳмыршәуа. Сара ушьҭангьы ажәа шәаҳҭоит, Катерина Бибиаԥҳа, ҭабуп ҳәа ласҳәоит, абри ашәҟәы, абра уи ӡыраҳгахьеит, иҟаҳҵахьеит Валентин Коӷониеи шәареи иҟашәҵаз аус, иара уи анаҩсангьы абри аҭоурых иадҳәало аџьабаа зызбо зегь шәџьабаа даара ирацәоуп. Ари ауаҩы егьа гәаҟра имазаргьы иара даныргәалашәо, ихәыҷы ихьӡ ишахәҭоу ианырҳәо, абри даара акраҵанакуеит, уи азыҳәан уи ахәашьара даара иуадаҩуп. Ҳара иахьеи уахеи уск мҩаԥаҳгозар, абри ажәытә традицианы иҳаман ҳара ашкол ҳанҭаз, иҭахақәаз, Аџьынџьтәыла еибашьра ду аан иҭахаз рыхьӡқәа хаҳҵон, уи зегьы урҭ 37-тәи ашықәс рзы иҭахаз, ари аҭоурых, ари ҳҭоурых ҳзымдыруазар, аԥхьаҟа аԥеиԥш ҳауӡом, убри шьаҭас иҟан ахаангьы. Иара уажәыгьы абыржә зыӡбахә шәҳәаз Гобечиа Рома, Наҷкебиа Маврик, Наҷкебиа Бесик, абри ҳаинтернат иалгахьоу зегьы, зегьыҵәҟьа рҿы ҳамнеиц, аха классцыԥхьаӡа рыхьӡ ахуп. Рҭаацәа наҳгоит амузеи аҟны, ашкол иалгаанӡа акласс аҿы икнаҳауп, анаҩсан амузеи ахь ииаҳгоит. Изхысҳәаауа, даара ари аганахьала аус ду мҩаԥгоуп. Ус, интернат аушьҭымҭацәа 1200, 1300-ҩык рҟынӡа иҟан аибашьра аналагоз. Уахьынтәи абриаҟара аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз, в процентном отношении уҳәа иугар, абри ҳаинтернат аҟны зегьы раҵкыс ирацәазар ҟалап. Ашкол дуӡӡақәа ыҟоуп, аха нас уиаҟара иҭахақәаз, рыцҳа, Анцәа иҭаирхааит узин исҳәом, аха ари иаанагои? Ари апатриоттә ааӡара, аԥсадгьыл абзиабара, абриоуп, рхамшаҭақәа Тариели Бориси Тапаӷәуа, Борис сара акласс дсыцын, уи иаҳәшьа днеины, убри акласс зыхьӡахызи дареи еибадырны, абри убриаҟара, абри аус мҩаԥгатә, уи асовет системоуп шәҳәаргьы, аха ҳара ҳашкол аҿы уи ыҟоуп, уи сгәы иаанагоит, уи ҿырԥшыгоуп. Анаҩсан аинтернат адиректор даԥхьеит Леила лколлега Канхәа Елена Родион-иԥҳа илзылкыз ажәеинраала. Еицырдыруа шәҟәыҩҩы дузароуп, жәак лхиҳәаарц згәаӷьуа, зеиԥш дыҟаӡам ҭыхҩызароуп лхаҿсахьа аразра аазырԥшуа. Сҽахьазысшәо цәаҳәак лзыскырц аҭамзаара шьҭасҵоит сара, исҭахуп зегьы дышәсырдырырц аԥааимбарс иҳамоу ҳара. Лгәы ҭбаа аԥсабара ҭаӡоит, лқьиара жәларык ирызхоит, лнапы ԥшқа иҵыҵыз дуаҩхоит, лгәыблыра адунеи зегь арԥхоит. Адгьыл иҳамҭо нцәахәуп, шьадала даԥсыуоуп, дымшуп, лыԥсҭазаара лмилаҭ ирызкуп, лгәы шаны ирылҭар лҭахуп. Лҵаҩцәа зегь ҳахьыҟазаалакгьы, ҳарҵаҩ ду лылаԥш хаа ҳхуп, егьа џьабаа лҳарбазаргьы, даҳхашҭуам анук леиԥш даҳҭахуп. Еиҵалааӡеит ҵҩа змам абиԥара, ахьыԥшымра ҳзаазгаз хьыӡла, дақәлахааит уи аԥсабара, дагымзааит наӡаӡа Аԥсынра. Иара убас аиԥылараҿы алицеи-интернат аҵаҩцәа иаԥхьеит Леила лааӡамҭацәа ируаӡәку Денис Чачхалиа илзикыз ажәақәа. Любимая наша Лела Николаевна, любовь, как лучшее состояние души, позволила вам создать ту удивительную школу, в которой нам посчастливилось учиться. Вы покровительствовали наукам и искусствам в этом своеобразном лицее с такой необременительностью, с какой это удавалось даже не всем государыням. Достижения ваших учеников невозможно отделить от вас, ибо они, эти достижения, росли из вашего замысла и вашей работы. Дать абхазским детям реализовать свои таланты — это вы сделали целью своей жизни. Многое у нас в Абхазии разрушила война, в том числе многое из того, что создавалось вами. Война оборвала жизни, исковеркала судьбы, прервала песни. Немало ваших учеников и наших одноклассников покрыли себя славой в той войне. Но смерть не убивает жажды жизни, не может лишить её красоты и обаятельности. Не потому ли, казалось бы, самая трагическая из всех песен, песен ранения, так укрепляет дух и так возвышает? Это гимн возможного человеческого бессмертия. Милая Лейла Николаевна, вам посвящены стихи и песни ваших воспитанников. Лучшие чувства и лучшие поступки ваших учеников обращены к вам. Иначе и быть не могло, ибо любовь, которой вы нас обласкали, неоплатна, и слава Богу. Обнимаю вас и целую, всегда ваш ученик Денис Чачхалия. Аибашьра ашьҭахь иҟәыбаса иҟаз аҵараиурҭа аиҭашьақәыргылара апроцесс шымҩаԥысуаз далацәажәеит Лела лҵаҩы, иара аҵараиурҭа аамҭак азы адиректор иус назыгӡоз Заур Быҭәба. Ҳара иахьа ҳзыхцәажәо ауаҩԥсы, уи думбаӡакәа, уи улыдгыламкәа, уи аус лыцумукәа, уи улыцнымхакәа, иузеилкааӡом, абри иузҳәаӡом. Угәы иааҭоурыз зегьы, бзиарас иааҟоурыз зегьы злаз уаҩын лара. Уи акалашәақәа еиҿкааз лакәын, акалашәақәа ихәыцуаз лакәын. Зны-зынла ҳхәыцуан, абри лыҩны лҭахӡами, анаџьалбеит, ну, уахгьы-ҽынгьы ахәыҷқәа рааӡара, хәыцрас иаалымаз зегьы убри акәын. Ну, ус дшан убри ауаҩ, абри, ари лара лнапала еиҿылкааз усуп, раԥхьаӡа аргылара ианалагаз, аԥсуа школ-интернат аргылара ианалагаз убысҟан аргылара еиҳабыс дарҭеит, директорс дарҭеит, лмагәқәа лышьаҵаны, амашьынаныҟәцаҩ имашьына, грузовая машина акәын, нас, аидара ныҟәызгоз амашьына, убри иақәтәаны, убра ихаланы, абарҭ рызегьы иагьзыргылазгьы, егьеиҭазшьақәзыргылазгьы лара лакәын. Сара зегь раԥхьаӡа убра ашкол аҟны инанагаз ҳауп, абна Нора дтәоуп, нас Расим иабна дтәоуп. Раԥхьаӡа инеиз, абжьбатәи акласс аҟноуп ҳара ҳаннеиз, Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо ақыҭақәа ҿкахақәа рҟынгьы ашколқәа усҟан ианыхаразгьы ыҟан, иахьыҟамызгьы ыҟан. Еиҳа зегьы ҳаизганы, даараӡа иуадаҩын ҳашьақәыргылара. Ари аҩыза ацивилизациа аҟны ачкыԥакышьагьы ҳаздырӡомызт, амҳаҵә асаан ишаныршьылозгьы ишыҟаҵатәу убри, абарҭ рызегьы лара даҳкәажәымзи, даристократын, абарҭ рызегьы, атеатр ахь ҳалгозма, атеатр аҟны уабжьалан ушцаша, ухы шныҟәугаша, аӡәыр иоуҳәарц уҭахызар иныҵакны ишцәажәатәу, ну, ахы инаркны, акультура шахәҭаз ала, аха ҳара ҳхәыҷқәан, 60-тәи ашықәсқәа рзыҳәан Ԥақәашь «Алашара» адизель ргыланы, аконторақәа рҟны аизарақәа анымҩаԥыргоз иҟан, уаҳа имнеиӡацызт, Ԥақәашь аӡбахә сҳәоит, иара Кәтолгьы убыс иааз акәхарын. Убри изы аамҭазы иалиааз ҳауп ҳара, аха абри аҩыза изҭахыз ауаҩы убра днанагалан, 22 шықәса аус луит. Иара убас аиҭашьақәыргылара апроцесс далахәын аинтернат аушьҭымҭа Леила лааӡамҭа Аслан Кобахьиа. Леила Николаевна абри Аҟәа интернат ашкол аргылара зыхҟьаз, абри Сталини Бериеи анахьдырхәы, усҟан аҳәынҭқарра аполитика ус иҟан, уажәы Сталин ихьӡ ҭыргоит шьоукы, аха ҳарҭ аԥсуаа ҳзыҳәан уи иакәымыз, даара иакәымыз, изакәымыз аԥсуаа милаҭ ирызныҟәеит Сталин Бериа ихаан. Иара асистема бзиан, аха заҟаҩы аҵарауаа, заҟаҩы аинтеллигенциа зегьы унеишь-уааишь ҳәа зырҳәоз 80% ауаа ҭырхан. Абри аамҭазы абри ауаҩԥсы илхәыцит абри еиԥш иҟаз апроект Аҟәа. Исходя, иара ус иӡбын абри аԥсуа милаҭ, ааха зауз милаҭ ҳаиԥхьаӡан. Абри лхәы иархәаны абри ашкол аргыларахь еихеит. Уи усҟан ҳарҭ аҵара анаҳҵоз уи уалацәажәар ҟаломызт, аха иара ус иҟан, лареи сареи ҳаицәажәаратәы. Уи иахьа имариоуп аҳәара, аха усҟан асовет мчрагьы аибашьра аамышьҭахь убасҟак аҭагылазаашьа бзиаӡамызт, аибашьра ду аамышьҭахь, аха Москва, Қарҭ, иахьабалак дцаны абри ашкол мҩаргылара далҵит. Аԥсны ахы инагӡаны аҵыхәа аҟынӡа 300-ҩык инеиҳаны аԥсуаа рҵеицәа ааганы аҵара дларҵеит. Есышықәса. Уажәы абра Лариса дахьцәажәоз илҳәеит, егьырҭ ашколқәеи ари ашколқәеи зеиԥш, саргьы зегь здыруаз, ҳа ҳанықәҿиаз иалгахьаз рацәан, аха ҳа ԥшьышықәса ҳаҵкьысгьы иҵыз, ԥшьышықәса, хәышықәса ҳаҵкьысгьы еиҳаз, еиҵбыз, урҭ ҳаибадыруан, ҳажәлар, аурыс иҳәашьа, площадкак аҟны ҳаицыҟан. Аибашьра аналага, арахь уԥшыр дарбоуп, арахь уԥшыр дарбоуп, арахь уԥшыр дарбоуп, аинтернат аушьҭымқәа зегьы. Сара уамашәа избаӡом, но аибашьра умцар уҭахаӡом. Аибашьра ицеит рызегьы. Ҳҩыза ҷкәына Уасил Аҩӡба аҵара ҳацызҵоз ус иҳәеит: уара умҟала, абри аԥхьа ҳаизганы, абри асеиқәагьы инҳалырба, аҷкәынцәа иҭахаз, заҟа иҭахаз, уара ари аума ҳзылуит ҳәа ус иҳәеит. Иҟои? Уара ииашаны илааӡеит зегьы Аԥсны рхы ақәырҵеит. Ииашаны имааӡаз азы хәыҷык инаскьан, ацәыцәгьагьы имыхьӡеит. Иашазаргьы ҟалап. Аха исҳәарц исҭаху абри, аибашьра нҵәеит. Аибашьраан уи телехәаԥшрагьы ижәбахьеит. Са изымбаӡеит усҟан уи иахәаԥшуаз, уи ателевизор абаҟаз, ҳа ҳабаҟаз, аха аибашьра аамышьҭахь избеит аҵыхәтәантәи ажәылара абаа. Шәеихаҳа. Уи аҳәара мариоуп, аха агәаӷьра даара иуадаҩуп. Нас, шәеихаҳа, уи зҳәозгьы рацәан, аха, ирацәазаргьы ҟалон, аха изықәнагаз, ахьӡ змаз, ауаҩра змаз, адура змаз ауаҩԥсы иҳәар акәын. Ан, ан, ааӡара ду ҟазҵаз, абаа сшәыкәшо шәеихала. Арахь аиҭымцәа рацәахеит, уаа рабацәа ҭахеит. Иара аҟазаара усҟан аҵкьысгьы убыржәы иаҳа иахәҭоуп ҳәа илԥхьаӡеит. Аҳәынҭқарра алшара зынӡаск имаҷым. Аха иҳамаз ахәҷала, усҟан ус аҷкәынцәа аинтернат иалгақәоит, араионқәа рҟны, ақалақьқәа рҟны аиҳабыра ҭыԥқәа хаанагоз, аха аагарҭа маҷын. Егьа ус иҟазаргьы, абри ҳазынтәагьы ҳадцаланы абри амҩа ҳақәымлар ҟамлеит. Леила Николаи-иԥҳа ҷыдала дазнеиуан арҵаҩцәа реиҵааӡара, урҭ рпрофессионалтә ҟазара, аҳаракыра, еснагь дацклаԥшуан. Ҳмилаҭ рҵарадырра аизырҳара аус аҿы ллагала атәы далацәажәеит Леила лнапала аусура илыдылкылаз, акыр аџьабаагьы здылҵаз арҵаҩы-ааӡаҩ. Сара сышқәыԥшӡаз убра снанагеит аусура. Акыр саԥсазар, рҵаҩык, ааӡаҩык иаҳасаб ала, изџьысшьо раԥхьа игылоу дреиуоуп лара. Ара исҳәаша рацәоуп, уажәы ажәа мыцхә сҳәар сиашахарым, аамҭа рацәаны ишәымазхар. Абра сахьынаԥшуа, иааркьаҿӡаны жәабжь хәыҷык шәзеиҭасҳәап. Лара илҳәаны, есхәаша, ҳусура анхархшалак ашьҭахь, арҵаҩцәа руадаҿ ҳаизылгон, иаҳҭахны акәын ҳашнеиуаз. Амҵ ԥыруазар иуаҳауан, я прошу прощения, мы ей в рот заглядывали, смотрели, илҳәозеи абри, ишԥасҳәари, иара ус ҷытбжьык уаҳаӡомызт. Абра арымарахь ипатреҭ збоит, Маврик Владимир-иԥа Наҷҟьебиа, абри иҷкәын иоуп, Русик ихьӡуп, Владислав Григори-иԥа, ашкол анеиҭашьа ақәдыргыла ашьҭахь раԥхьаӡа абираҟ шьҭызхыз иара иоуп, ну, асимвол рацуп уи. Убас жәабжьк ҳзеиҭалҳәеит, лара длитераторын, иаҳа дгуманитариан. Абарҭ аурыс бызшәеи литературеи дрырҵаҩын, уи дырҵаҩ дуӡӡан, акьыԥхьаҿ дкьыԥхьуан, ари «Учительская газета» ҳәа иҟаз аҿы. Ара иуҳәаша рацәоуп, уажә сагәылалаӡом, аамҭа рацәаны ишәымысхӡом. Ҽнак ҳхыбраҿы аспорт иадҳәалаз ус мҩаԥгатәык ыҟан, ашкол хәыҷқәа рызегьы адәахьы ицеит, астадион аҿы, уа астадион бзиа ҳамоуп, ампыл асырҭа. Абраҟа аицлабра аҟан, лҳәеит. Рызегьы-зегьы иаун-иашан, ԥсы зхоу аӡәгьы даҟаӡам, дырҵаҩгьы, ааӡаҩгьы, ахәыҷқәагьы рызегьы-зегьы убрахь ицеит, саргьы сқьаадқәа аҭыԥ иқәысҵан, абрахь сҿынасхеит. Сшьапы ашьҭыбжь акәын исаҳауаз, акоридор сыбжьалан сышнеиуаз, лҳәан, амел абжьы саҳаит, лҳәеит, акласс хәаҿ. Амел шакәыз, нас, дырҵаҩын уи афырҳәа. Абас ашә ывҵраан иҟан, санаԥшы, лҳәеит, Маврик акласс дадгыланы, аҳасабтә иҳасабуан. Такәы аамҭа сгылан сыԥшуан, лҳәеит, ну, математика амаҭәар акәын, алгебра амаҭәар акәын, абас бжьба-ааба класск рзы дыҟан. Ари ас ианаҟала, сара иаразнак афырҳәа, уа еиуеиԥшым ахәылԥазқәа мҩаԥыргон ашкол аҟны. Иаразнак аҷараҳәа аидеиа сзааит абри алитература иазкыз хәылԥазык мҩаԥысран иҟан, абра дԥысшәап ҳәа. Уа Лермонтов ицәаҳәақәа илҭеит, уа иҟоуп, имоуп Лермонтов «Выхожу один я на дорогу» ҳәа абри. Ну, сиԥырхагахара сҭахымхаӡеит, аха сыҩналеит акласстә уадалҵ. Маврик, уҩызцәа зегьы ампыл асра ицеит, уара амел игәыҵатата даҟан, абри дибаӡомызт, далашыҩкны аҳасабтә аӡбра даҿын. Ну, аҳасабтәгьы иҳасабзар акәхап, нас, абри сыӡбаанӡа џьаргьы сцаӡом ҳәа леиҳәан, лара сара сыҩдәылҵын, уа сизыԥшит, лҳәеит. Кыр аамҭа сыԥшын, нас абри сгәаҿы иааит. Уи ахәылԥазгьы мҩаԥыргеит, ибзиаӡан, нас, ухы-угәаҿы инхартә, иманшәалан иԥшӡаны имҩаԥыргеит. Абри зегьы-зегь зысҳәо, абри анеиҭалҳәоз, нас телехәаԥшралагьы ижәбахьеит, лҵаҩцәа рахь ааԥхьара анрылҭоз, абыржәоуп, абыржәоуп афырхаҵара ианаамҭоу, аибашьра анцоз, ишәгәалашәоит, уи акадрқәа ыҟоуп, егьиуп. Ну, Маврик дҭахеит, ижәдыруеит, марттәи ажәылараан убри иара ихьӡ зху акласс ҳара есышықәса имҩаԥаҳгоит, афырхацәа рыхьӡ ахҵаны, иара аушьҭымҭацәа рыхьӡқәа хҵаны. Абри зегьы-зегь зысҳәо, абри зегь лара илнырны лхы ахылбаауа аҟынӡа дыҟан, абарҭ дара анышә иамадоуп, рыԥсадгьыл рхақәырҵеит, сара иахьагьы, значит, аусурагь даауан, абри, ишԥашәасҳәари, дааԥсаанӡа, ачымазарагьы, значит, зынӡагьы, значит, лықәрагьы наскьахьан, аха лыхшыҩ аҷараҳәа аус ауан. Ну, саҭамзааит, сажәа сроуит сара, абриаҟара зегь зысҳәо убриоуп. Сара саӡәыкны, ишәҭахызар, ԥсыуак иаҳасаб ала, абас еиԥш иҟоу ауаа анызбалак, сгәы ӷәӷәахон, агәра ганы сыҟан, акымзарак шаҳмыхьуа ҳарҭ аԥсуаа ҳәа. Абас дыҟан лара, абра итәоуп, избоит, лҭаацәа ыҟоуп, лыҷкәын абра дыҟоуп, лҭаца абра дыҟоуп, иҭабуп ҳәа зҳәо среиуоуп, иҭабуп идуӡӡаны, сара насыԥ сыман ҳәа исыԥхьаӡоит. Уимоу, иацҵанц исҳәаз, лара икалыԥсаз ажәла иахьагьы иџарџаруа иҟоуп уҳәар ауеит. Ирацәан иахьа араҟа иқәгылоз Леила лааӡамҭацәа, лҵаҩцәа. Урҭ ирыԥхьон лара илзыркыз ажәеинраалақәа. Ҳарҵаҩ ду. Алахь еиқәуп аԥсабара, ихылоит, ихыҵуеит ашәшьы, ашьҭыбжь ыҟам, ишабазшәа кәара, ишнеиуаз иаангылт еиқәышьшьы. Аԥсаатә рашәагь ааныркылеит, ҳамҭак ҿымҭырхеит шьыжьы, мшәан, амрагь заа имгылеит, иаазырхазеи иамамшәа ҽырҵысы? Иҟалазеишь рҳәошәа, ашьхақәа игәныҩит, амшынгьы гәырҩошәа зынгьы иааҭгылеит. Леила дыҟам, ажәабжь ааҩит, зегьы ргәы днархьит ираҳаз ахҭыс. Быҩаӡара ахьынӡаҟаз аҭоурых иаҩышт, рхашҭраны иҟам бгәыбылра здыз. Аҟәа хәыԥшӡа уахьыҩхало, иахьышьҭабҵаз адырра уасхыр, бџьабаа рацәа ахьадҳәало, алахь еиқәгәышьоуп иахьа акыр. Ахә узшьома ба былшара, аԥсуаа рҵеицәа ҳан ҳәа зарҳәоз, акырӡа иҳаракыми рхаҭабзиара иныҳәан мҩамш иқәыбҵоз. Бҵәатәышьаҟны баҳхагылан, иҭбаан, иӷәӷәан ба бхыԥша, Аԥсны аҵеицәа браԥхьагылан, бцеит ишбымаз ахьӡ аԥша. Уи ахьӡ кашәар акәӡам бзанҵы, иҭымҵәаӡа иҭоуп ҳгәаҟны. Икыдуп бсахьа аҭӡаҿы, иаҳзынхоит ибаҟаны. Ашәышықәсақәа акыр цалап, аԥсҭазаара иамам ҵыхәаԥҵәара, ашкол иаҭаауа ирбалап, ирнаҭалап агәаԥхара. Иҭабуп ҳәа баҳҳәоит ҳара ҳЛела, анра ҳзызуаз ҳарҵаҩ ду. Бара иҳабҭаз ала ҳнеилап, ҳазну иҭбаау амҩаду. Ҳмилаҭ иреиӷьу рхылҵшьҭра еиҵазааӡаз арҵаҩы, ааӡаҩ Лела Николаи-иԥҳа зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз лоушьҭымҭацәа, афырхацәа рыхьӡ кашәара шақәым еиԥш, наунагӡа кашәара ақәӡам урҭ зааӡаз арҵаҩы лыхьӡгьы. Сҵаҩцәа сыԥсы рыцуп ҳәа лассы-лассы илҳәалоз, уи ус ишыҟоу атәы шаҳаҭра ауеит аҭӡамц икыду Лела лфотосахьа иаакәыршаны лҵаҩцәа рфотосахьақәа. Шьарда усуп Лела лҵаҩцәа идлырбаз аҵарадырра амҩа аизырҳара иахьану. Фаина Матуаԥҳа, Сасрыҟәа Агәхаа, Абаза аканал азы.